Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini, pada video kali ini kita akan memperkenalkan produk baru kita, PCP FX atau bocap FX Marauder. Ini adalah bocap jenis biasa. Jadi produk kami sebelumnya kan SJ. Jadi orang-orang itu mempertanyakan kenapa kita hanya SJ ya. Kita ingin membuktikan bahwa kita memproduksi unit selain SJ, yaitu FX. Larasnya menggunakan laras biasa, bukan laras SJ Super. Tentu harganya lebih merakyat. Ini monolight. Manometernya menggunakan merek Bull. Kemudian untuk couplernya menggunakan ukuran mikro stainless impor ya. Pengerjaan menggunakan semi CNC, botol 500 cc atau 360, popor kayu mangga atau waru, tinggal pilih. Adapun harganya adalah 3,2 juta, bonus magasin tas dan perdam. Transaksi bisa menggunakan Tokopedia atau Bukalapak atau transfer langsung. Oke, makasih.